Jisu na nemami turanga saya lo menemami ibamula. Amen, amen, amen. Baka susama alam mo na nga mo na turanga na kama ni sika ni kuwa au seriter to na mata sere na kama ni sika ni ndai doto man nga ni tal sere kaya baka ikul kilala sere mo rin langa sere may betor to na mata sere na kama ni kuwa berinda sarama tukani ibina na meke ka rongo tukuni alu tukayani na kama ni sika ni ndai lulu sarama ka toka samu na kama ni kuwa gay kabe kuwa toso may baka moleka balta na kalobya bless na gay ko bongi ni sika ni ndai. Suau kereatiko, suau kereatiko, suau kereatiko, suau kereatiko. Kakilani tali sere, sarang tolu tambula. Dalam apa tertu nama mata sere, ya kami disuruh nindai, lagi kau sautu kami, ya kami dikuat. Tentang tu nanti, lala lewat cuma lalu meniten, bahkan kita lalu menirara. Vea kalinda la mamãe, ela acaba de esconder. Cikuni item baik anta, ya kau ni singa tali bilang tadi. Semua mentang aku boleh menurun, kita mau cari tahu bola. Kau kenapa?
Johnny chini kandua rosa ngabul kalima kako chisu eu na buni mbula eu na buni tuda ketale keba ka indua sa mga mutiau keba ka na mate nang bula nga ele kabini sigili kuwa monira iko barong ma ele kabini sigili kuwa buno iko barong ma ikele kabini sigili kuwa kako chisu keba ka iko mga muti koya iko na bula nga ele kabini sigili kuwa kita mga sarci na mate ni tukuni yalo baik yang tadi kabini sigili kuwa kita mga bulan ni randini talatalangase Elina kikau dabutuma na koro na kalabo singa toka nanronga daga chuba full time na lomo ni misti ele kabini sigini kwa bawat chuba talatalangase manasa kikau ono chuba roi soli robinga rabi chuba na wasu kombau bita watana lingabu ninda kita mga chuba na bula mamaitu kuna na binaka ni kalo kinono na bula ele kabini sigini kwa Iperiu cinkan tua ono, ia kem kasa sengana bambota, sandrian desar menda binakati. Kuasa toraba na kalo don me bak bota, disambula ko koya, sandang somir talanga sandau bak sanggare koya. O babi ni binakata na kalo na eka binakan di kuwa, ni sori tu biang ni dengo ni bola roma induri, alaman ni wano binakan go, alaman ni koro, binakan go monera, mamitu sanaka kina na binakan di kalo, kina nong kumbula, patang kina nang bula ni nong kumata bubale. Autor talangan ang wana binakanggo, babi na binakataki na rambulan na vilitaki, alaman ni song goloti binakanggo na New Methodist Christian Fellowship, bulan ni kasilebu, ato na isa, wasayado bula ono, batang kinambulan ni Ranjini kasilebu, dito na bibambaw ti kinanong kumbula, raw ni maindurin, na kami na ni kuwa, mamay tu sa nakakina na binakan ni kalog kinanong kumbula, kamay mula at kinan doon ang bula, ibarong na kami na ni kuwa, Bekila ni bula, chiko pa nangone turango chisu na kami na kanikuwa. Autor talangan ng ngona binakanggo, biya ba binakata talangan ng rombula na nungkoy tumutumu. Jinanga ni Rosa, togi type niya ni, Rosa siyang ni chiko na kami na kanikuwa. Au ba binakata na ng rombula, nendo ni susus binaka, Rosa sungyaw at mekina, robabuli dia mekina, endo ni tawa binaka. Rakina momendur na kami na nikuwa, mamay, batu sa chunga, ni binaka chiko pa nangone turango chisu na kami na kanikuwa. Embagi binakanikua ubya wasyanga etol nga nakabe nakaba nakalo kinanong umbula batal kinanong bulan nung kumata bubale ken matay nabi maroy ken nabi pambulay ni kalo kinanong umbula ken karua the power of running to the altar pat ken katol nabi barutag ni kalo kinanong umbula ronong dolu kabitu awa pa mau kino ronong dolu ka Ronondol kawano. O tinga tol na pula na nero mama o kinaturangan na watingu. O ko yung kay resign na nanakaraka. O babi na binakataka na kalaw ni nangonaya kero semper kinanilew na di song-songgolo ti binakango. Kero atungan na Pentecostal Church. Nangonaya resign kina na nanakaraka. O yung kay nakarakang doon chika na lamang ni mata bubali. And I had to pay all the bills. And na nero pula babi o tini. Lemo na ndra wala ku rumah, lemo na ka wala ku rumah, baleta ni sengete na ni rombula ni mata bubal, sampai total na nakala kana turang na watingo. Au sa seng raw ni lestali na koro, sa seng raw ni lestali bal, baleta na ngono bimbi mikina mo may bakawati. Itataw ito na ki may bale. Na kahit ni sa taman laman ni mo bakawati ka kotal ni lestali may bale. La ku rumah na kahit ko na lisok taman laman ni mo bula bakawati. Au sanggay chigoy kya, okay bakasam ta kadu. Au sa sengra ni lestali bale. Au sa sengra ni bararam tal betamango ke chinango. There was no hope. Au la ku rumah nan rendre na be uli banua. Bata ni kerawa na ngona kero rentu kina na laman ni tauni. Kakya ne somi be labo. Ronondol kaon na. Ronondol malakas kumare ronondol kabitu. Na ngon sa nga sa taw tikin rendre. Na ngona pataya dola ku tikin na bisole yakini TVT na laman song-songolo tibinakongo. Durtungo entua. Oya walingo magdone TVT. Rento lakwa pa kito na mission. Rento ko tawa pa kito na TVT. Meron to bisoliaka. And nabi bali-bali sa napano na ko kina. I'm the one who also received that DVD then. Ganda na ko nakalakad siya ko na to basaramat siya na DVD ni song-songgolo tibinakongo. Kero lewa na siya na Pentecostal Church. Nangono sa to saramat siya na DVD. Sa to saramat siya na punaw ni kasilew.
Gibabuli na nang kumpulan na, bibasag ka na ni Kaloe, do. Pununta ka kaya, au sa ating kibumo, do, tunga na chikin na matanilong. Dami babuli na, tamata ko ni Kaloe, do, basa talaga na rin sining kasalem, au sa rabat chikin na DVD. Ang gaya do, tunga na chikin na matanilong. Au sa ating kibumo, bamulit chikin na bikan, au do sa rabat chikin na DVD. Nangono do sa tabi chikin na drendre, nangono do sa rabat chikin na DVD, do na badeng ulit, do tara na nung kumbula. Little did I know, I was building I was building up my faith. Hallelujah. I was saying, we are Rabbi Bale. I was Nita Kanakalo. Balata na Bikasara, I was a rabbit chicken at DVD. Monobakan Santa Kalunga, we are so blessed. We have Facebook. Hallelujah. We share take chicken na Punoning Kasilip. Namana, Keroba Vichini. We have to look for DVD. Renito na DVD, renito rewind tagi chuba, bisa nga bula la manine roval. Sa tegi buchika be bil tegi chiki na nung bang bota. Sarantula ko mai rawe kikeo, wera rawe kango, rang kento tukun chiki be, iko mo basa ba nito rangan utimu. Kwa me bangartal na nakalaka. Kemra na sira di bachi ko. Monro chiki iko tondo mo gilaka chiko. Dola ko mai na nung gunne. Hallelujah. Na tinay na utim ko ganda bitu ko na biao. Iko mo basa bi kwa. Baltok kwa mandanga na chinan sa bosa sa senga ni bero mga. Hallelujah, na kabi na kanikuha. Doon na malibuasa, ang ganti ko naman ng ganay. Nayala, kanto na singiron yung bisotaka. Kaya manibaga, nakakanto na tukuna, meron listal na nakalaka. Kanto na singiron mo doon yung bisotaka. Mata nayala, no nang doon nga nakalo, na kabi na nikuha. Kanto sa namaso nga to, masuta nakalo. Kung nanayala ka na nga na, bisotaka nayala. Mekilaki na nakanji na memorya, na kabi na kanikuha. Ronang dolo kaniwa. Hallelujah, ang bukit telebutu. 7 months pregnant. Kero ngole ching may suba. Ngana kero somu kina na minibus. Kero somu kini balilebu. Ngana kero sadur kini tumba. Kero ngero ngadang dona ponganin domo. The same voice that we always hear on the DVD. Kero me kero somu balilebu. Me kero ngisa sanga somu. Kero lako nginandera. Na singa kero nakam kinin denin jingin. Me kero tala tombale. Me kero pangkara na manuay. Pangkachumikina bilileba. Ni basa ni kalo. The same voice that we always hear on the DVD. Kero nga tombale. Muketela buto ayaw, kero lako. Naman kersada ni kina. Kersada ni na ground ni balilebo. Dako chikina, to na set up, may pasarangan ko. Dako chikina, to na bibalot taki. Kero durito nga memory. Kero barang ito na bos ni kalo na kami na kanikuha. The word of God was so powerful. Dula sarang na matendole kira. Balta at that very moment. Kero was struggle sa tunga kina ba matabual. Kero lako dulumuti kina nandrendre. Gekali na tamata ni kalo. Na kami ni singan. Doon na bechen ro chikake. Ro lako dulumuti ko nandrendre. Kali koya, kali wana alta. Kero, menda ngole na kimay wana alta. You made a decision. Kero sember kinilewena na New Methodist Christian Fellowship. Kero do barang tunga na DVD. We were following. Hallelujah. Yo, kero sember ni lakab kinturin jing. Kero nanu mga. Kero ro da chinga na bas ni kalo. Kero lako chinga na balilo tu kero lewena chiko. In that moment, kero nakap kinundan jing, kero tayo matak mikin na alta, kero may masulaki. Kero sang taling ngay duri muri. Nero tayo mentung amay, pas takir kan may rendur tu na alta, kero may endur sarang iliu. Kero bitaro ling mabit sini. Kero may endur tu iliu, kero masulaki kero. Tamata ko ni kalo. Oya pula bitu tu naketang gulebu idake. Aun dur tu bana alta. Bana lama. Nyo sa sangan ini tak talendua. Au ni tak nangone turang ochiso kana me bukiana ni rung bole ni mata bubale. Au sangan ni bibano ni bale. Sani bibano ni bana tamangu kene chinangu. Au ni tak nakalo. Au dile me kena na alta. Despite of my big stomach. Au duri na mata ni alta na kami ni singaya. Ni ngandraba na bula. Halala mo masulaki ngandraba na bula ni nungu mata bubale. Nangona kero masulaki kena. Au singa ni bakila. Ni malum kena na ngongu. Ang ko indabra. I just don't know. I fell on the ground. Hallelujah. Lango nagi bakile meu mikina usa anda butu. Ay na loma ni rara. Ene kabin singa. Mana keteng gulevu. Bula bitu tu, humbuke tu. Karuan ni lube kerau. Ene kabin na ni kuwa. Kale mangela kamana kalo. That very moment, ngon sa uti kena balok takir salesu. Tora badeng gulevu tarana matendole kerau. Ochinga ibida na madawa. Rense tale. Naturanga na ochingu banana na takadaka. Na karen da kama na kalo ne kami na ni kuha. Because there is power in the altar ne kami na ni kuha. Na lupi ang kukumbuke ito takachiko. Bula bitu. Hallelujah. Do tanin don do koya. Venalo manini rumata bubale. Kwangi amba kitolunga he start to recognize words. Kwangi amba kitolunga he start to recognize all the colors. Do tanin na
Napuku chikubikwa, he's so brilliant. Out of all my children, he's the most intelligent. Kwa bedo bitunga mai. Manangono ni nona kindergarten me do mai. Nangono sa kalasi wano chikin na kabina ni kuwa. Kakeden to kabutur lamani matabu bale. On kirondo bitalotaka. He's peculiar. He's different. Halo kabina ni kuwa. Halo matua sarvale mabiru to keden alubeng. His age. Kena kaiba kasama taka kena nona halo matua. Endotan tali. Mabiru to keden alubengu. Ene kabina ni kuwa. Karo anak tu kunela kabina ko biya wasabi kanto ene kabina ni kuwa. Be maro ni kalo kede dop kena nongumbula. 2014 kero sangole mikina nangali. Hallelujah. Na 2014 ya kero sang kemelewan kina sangolo tu binakongo. Kero leta tau bina balot kero chumikina. And then kero mejenta kana New Methodist na kabina kanikua. Dona kangi na kabuwa na kalo. Na kalo kwa biya barita nga biyaw. For me, kwa biya barita nga biyaw. Ndoko na kalo ndorong mas. Ene kabina kanikua. Auto mbali chingama na laman tau na nusori. Ena laman tani balindani sikilele winusori. Nangono tayo be chumikina. Hallelujah, singkila. Berarti ni wananda kuciko. Nge tip tekio na motoka nanjing bingu. Nangone tip tekio kina motoka nge indabura. Hallelujah, nangono ndabu kinira nge pambamba na ebangu. Nangono sa ndabu kinira pambamba tu na ebangu. Bakangau aurongola se bakanga intona ndoma ebosa mebiau. Mondreta na ebangu. Nangono ndekina ebangu bakila ntona kokwe. There was a push. Hallelujah, push takama na ebangu mondreta mai. Nanongundre mengo na ebangu nataya esa. Bolek sartunga tip ta kabalele ne bangu yo sa bolek sartunga ni kalawada ne bangu mengangia ne bangu na tani motoka ne singar ngon sanda butukino sa tu deke. And then I realized that God always answer our prayers. Badale mo nangano kendando masutun tando nanu mani kalongko ko singrongo tanon tamas singa onge panjinjita kana matini longo ni kaloko ndorong mas. Kwando bimaro badale mo nangano kendando masula katuturangan ni bimaro na banola ko kin. Hallelujah. Ko maroreo na singa. Kesangan na nang gumain karabi ko bakal ka bakindina. O baba ta kesangan ni umay. Lewana na song-songolo timinakongo. Mo babulitakin ha. Wasa ni kalon to wasa to na tamata ni kalon na kami na kanikua. Hallelujah. Wayaw ke wabadala ka na singa. Kesangan ni durchiko me bango na kami na kanikua. O biya bolando na bulay barong na kami na kanikua. Hallelujah. Kay kumba kasi. Tukuni chiko ni sangan ni kandina ng karabi kalo. Say ko masuchiko kachiko ni kalo ko singrongo na no mas. Wembala na no bola, we challenge na kiko ne kami na kanikua. Kalongo bola, kalo do. Rongo na no mas na kami na nikua. There's power in the altar. Ya kami bangi na kanikua ni kami na tamata ni kalo. Hallelujah. Raba ngai ko chikke na bangi na kanikua. Ndenda raba ko lako rumu chingori. Sa tabi mata raba se mani ba raba saranga. 7 months pregnant. All the mai na mata ni altar front line. Ndenda raba ko lako rumu chingori. Hallelujah. Didi mana altar na bangi na nikua mo masulaki. Warawata kina nambula. Au basuka chingabi kona lang-langi. Narko minanto kada dedere. Minano chingane kami na kanikua. Kabang na po siniklo na samen don rasulu kalima. Uwira rabi coba bakana ulubuno ko sioni. Sene bola terra tunde itu kaseng ni mundu. Ya kami singa binakande. Na kangu kacu bango. Orang jini talang kasih. Na kami sinuni kuah. Kau kuasa tukuni bango bikoi balik. Salah kalau biar kawaci. Kau kuata lingkai kerbi bukan begitu. Haleluya. Na kami singa koya tuno koya. Gando romota sih kona DVD. Kabang na po siniklo. Ni sarona bukan bau tera bukan rong. Kira bukan di bos ni turanga. Kami singa binakande. Na kangu tukuni bango kabango koya. Rekabango erna kana. Wakata mo kami no cium bangka sana kata kang tunde cingana bukan bau ta. Batane kelau koya ni alo non kalau alo ketanga kami singa tale bina kindai na kangu kabang gola bos ni kalau bangka sangri cium ni sukun rawa musuti ko ni sebole beciko kami singa tale bina namun rendre namun lenga katu mai becisu kami singa bina kindai singa bina ka toba lima lalu ben kami singa tale bina de endo tani tondo matanda ba katu mau kono lenga ni bula bitu kuno tago tunangon katu taga mai enang tunangon bango ngon alta kola kangu kau bian kata mon rendre kando tani tondo katu mai namun lenga becisu kami singa tale bina kindai ni taga ngon alta kola barata o cisu nondo nga ni sule kando tani tondo kami singa tale bina kindai so mandanga wole bono turanga kami singa tale bina kanikuwa sa wole bono turanga bubu ko to samu kabi koya o cisu nga ni wole lenga kami singa tale bina kindai ntolo kinda wasar tino tombo dorbo ndo tino to item weekenda kami singa bina kanikuwa. Aku mau tukai. Belikan aku kali.
se. Otangi. Gabo tangi datu. Anakku balik. Tangi be. Hey, sini mantua. Oira ko sabar itu kutu. Sini lagi lah anakku balik. Kau mantua manta. Awa, kamu gori. Gusi mantana luka. Satu sabana luka. Iyo? Orang nak cakap anakku balik. Nunggu balik? Iya, mau tekan aku motoka. Motoka? Tekan anakku gel. Imekin na? Oh, sini Rita. Kasih. Nunggu motoka. Nawatsingu. Ortu na lubengu. Nailabong kasih. Dusala de bota. Oke, biloiko. Hawa! Emashi! Oscar! Kamu nonton kita? Aku kasih kau aku anakku balik. Ibei! Ya, tu ya. Oke, benar telah. Iya, baru telah deh. Allah steke meretunga. Waka sosota kasarna turangan na kami ni singa tendai kami kan tele bola tamana choni chini singila ko wala menendo mutako memuta nga ela ko mo ko rabu ya bakarusa kana ngoni turango Yesu Kristo sala ko memera na mula iya mera bakale busara ene kami ni singa ko waka sosota kasarna turanga kinta bana tumbula dorbo untuk na meka balo bekenda ene kami ni singa ni ko. Domanda na masosole mo na turangan na kamu ni singa nindai kami katoko samo setani na tuni lasu kami kente ni bolo tabu na mateni pita ena kena wasa lima tiki ne walu do yalo matua te borre da kabi ko tunga mo yalo wai
do baka tawa teboro na kabi ko tunga mawele mo mode balta daba ni sabila ko bole kem do meda na teboro asaba kana layo ni satangi baka sangara so metiloma ya ka ko jisu na luka tini ka tini ni salama na lumine tamata me baka sangara ka baka bula na kasayali tabi ka tawa samgi taran ko sana dabi ko tokina jisu sama na sana bona teboro ke baka indina sara na tunga na sana be jisu ena lalna vale ena lalna koro ena lalna ko monira ena tauto do na dorika ena ka ni ndai baka so baka le bona kalau ena ka ni ko baro ndaranga dane na baba stadi ena ka ni ko sharato na bula ni na nduri da ena ka ni ndai sharato na mata serre langa to na tal serre ke baka kala serrengo langa serre ma betar na mata serre ena ka ni ko ni da baka ni na bona kalau baro tauto na kenan raki baro tauto na kenan yawa men bula wadi keda to na na bosa ena ka ni ndai serre ma baka to malabu serre ma baka ko haleluya Ampenga sesira sobu mesala koga Weni ama chisu muri kikoga Muri muri Auna muri chisu Bebaka sebaka Muri kikoga Muri muri Auna muri chisu Ebe singa kede muri koyaga Muri chisu nisaliwa nadaba Dokanando muita na udanida Kesama tumeri ya merere makaile Nawinga mechisu kanga kikote Buri buri auna muri chisu Bebaka sebaka Buri kikoga Mai sermai Alo tukanga ni alo binaka Haleluya Marautaka Talitaka numundambe ni kuwa Kina vendela na motutu wakea Bevoleka kikobe chisufarishito Kaya doma kuna koronikalo Muri muri auna muri chisu Bebaka sebaka Muri kikoga Haleluya Chisu Mai sermai Dua mata kerto no mata sere na bogi ni kuwa Bebaka sebaka Muri kikoga Muri Auna muri chisu Ebe singa kebe muri koya Muri Auna muri chisu Bebaka sebaka Muri kikoga Muri Auna muri chisu Ebe singa kebe Kene wote wati muri Muri Auna muri chisu Bebaka sebaka Muri kikoga Muri Auna muri chisu Ebe singa kebe muri koya Coba na ni mami kalau ke mami baka binaka na mbong ni singa na indai binabole buturanga na buli bola tambo ke mami baka rodruma ke mami krea na buku na kila kaki na alo matua sama ibiki muni ke mami krea turanga na kalule bune alo tambo na ngaseni bulile bu metumberi ki mami en mbong ni singa ni koa au sa bauda au sa dunruba au sa talaraka na biyalo endo baka lati na mbula ni ba bingarabi batake ke muni alo ni bude sa, alo ni tobo ng bauta, alo ni baga titingga, alo ni baga leleo, alo ni ndusi, alo ni wanra, rusa na de chisu, en ambong ni siganinday. Turang may kamamindambe, en anong si raud, may kamaminamaraw taka, na anong bosa, en ambong ni siganikua. Kabi kimami na anong bosa, ni di na kiway kimami, rarama, kina ni mamisala. Umasula ka talaga nung gumbula turanga, wakando at agikin anong bosa ni kuwa, so linabuko na kilaka kinalo may bikya mo ni may bosa ta kinakataon dono may bosa ta kinakabinaka bosa ta kinakaindi na dono may bikya mo ni malito na bosa taon dono sabaka na mulikola en aloma ni katusiliwa rauti kimami wakabinaka ng bong ni siganinday kimami dhubo kamasu en alam mo ni chisu na ni mami turanga na ni mami wakambula amen rentoro sa mulo mindamindame en sigabinaka ni kuwa bikin tabag itali wakandua en koro binaganggo na moira, en ambong inising na inday,
O weekend na magitiko weekend na turangan marama dorbo na ngonelewa. And the tiko rawa na mbong ni sikani kwa. So ready ko sa senga sa kasoti ni bimbia. Kaya barong may bunong buto, so barong may tutuningon sala. So barong ito may wale ng biyo-libo-libo ni Kakamburaki. And mbong ni sikani dahi usabang ang bula. Weekend na magitiko gani. And yaday chisu. O total na nga nang binanggo mo, weekend na magiberto na ito kini tukutingo. Binabali mo na alo binaka. Binabali mo na alo mare, na alo siya. E nang bong ni sikani kuwa, malo bagali mo pito. Ni solito na ngalalabi kito, may kito may wakanda wata ka na bosa ni kalo. Puno kede onda unduriki na, may ubuno ta ka na bosa ni kalo. And daw lakong akin na so na bosa ni prophesy. Balata na volta mo ikaw ko tsisugo. E na luke diwa na luke chini. Ke baka usatale ke mundo na bi korokoro. So na vale na songo. So na vale na ndola. Kau ko tsisu. Ko endola ngo. Do umbiu takina na bagadengu. Ke mal na mbiu ke na bagadengu. Balta ana no na yala alanga na kalu. Kau ko na vale ke endola bi ke mundo. Do umbiu takina na bagadengu. Ye kau ko ya. Na vale ke de songo bi ke mundo. Do taberna kana kumunyi soso. May bagan dinan-dina, nimbulati ko na kalu. Sabi na kada ko stomach ko mora. Erua na profesia bitaw chisu kimiran tisepeli kimebale en ondo kaya bagalewe lemo nangon endo umbiliraki na lotu baga pentiko en abi sangata ni koro kenda sekasar tunga nikila baga usibi kenda na ituke kenda umbiliraka sartunga na blessings ni kalu. E na bi koro ke de tutu ya bibida na koro mendo na lotu pentiko pani lotu metsuga lo mani koro. O sinimbeda kina indua na kangau kaya ni kebaga indua na tamata ni kalu e lolo e masu maro na susuma ni kalu. Ye na muri ko etiko na isero ni kalu. E na muri ko na kaukau ni kalu. E na muri ko na mana ni kalu. Na kakele ni kalu. Ena muri kwa marro ena no bosa. Mata ni Samuela kena waseru tikine tol sangabulu. Ya ubagaro takiranga. Era bagaro takiau. Ko ira sambe diau au nambe dira talanga. Kanira rao ni lebu na koro bagabiti. Ena nonda banua struggle ti kwa sekani kila. Dua nangauna non rangase ka mokumbeka sona na kaulotu. Songo timbeka, bosta kimbeka, bagalewa imbeka, dusi imbeka, hiwali takimbeka. And the second ikla, kago tsisuna, kake de da katiko birongo, sada katiko biau. Kembali ubaga binaka takina, kenda tona itikut na itoke ni tikutingo ni do lama binaka, yalo binaka, may bango na karuni mbongi. Do nang erela, do nang sarabati ko nga nakaya na kawan na kalu. Malto ko sinta mata mendo bosalaso. Kake de sabole ni voltambu en ayavo kede balta ni kalu hindi na nga ako kaya. Waka susutang man nga naturanga. Autor talanga nang binanggo mo ba ambulat tukani weekend again the live streaming ti kumai en ambong ni sige ni kuwa bikam do may lotoka na bin zone yan do may lotoka do live ti kumai na big screen ni bakatala kini do may Suba Central kebe bakatala usini dabuta en do na zone. Bikam ni na leo ni wanua ni turabita tu na screen lelebu ena via say viti ka kabaganda otagitu ka na ena isoko-soko tu na ni umedadis o sa torto ko na binango weekend bagitu ka ni na ada chisu ena singa binaka ni ko sa talangan uli da weekend na live tu na Facebook da baga binaka bole buana kalo na technology sa tu ni ko ni lelebu na sarsa tu na ena Facebook nambong isibita na undolu ko sarsa tu na Facebook. Kembali, na nomundo koro, go, e may pulpiti ko ibura-bura. Hemeni. Hallelujah. Nakanda sa katunikla. Rabarong ito may Amerika, rabarong may Australia, rabarong may New Zealandi, Chamani, or nasuti ni biti may Scottlandi, Englandi, Wales, sa may Northern Ireland. So rabarong ito may na Golan Heights, may Sinai, may Lepanoni, rabarong may Afghanistan. Nabuno kaya ratuko kina ora na kaibiti na ito kay bura-bura. Uran daw login may na nguna kaya bagay kina New Methodist. Amen. Kembal na nung mundo tikininggaling ko.
Ngoe bakatu e pulpite e valilotu tu i pura-pura na ngaun sarangango. Ni saoti na lotu ni kuwa sarangay sarap, sarangay bipastak. Amen. So nangauna endo edha masara na bitu, na walu, na undolu. Na kenambalabu nga, na kena waseitiko. Kembale, ni sangola nga nimbula kuira na korongo. Ele imbula tale, so tale na ni korongo, era tu na biya sa ibura-bura, e nambong inisinga ni kuwa. Sa katalang mula dami mo kita magkimuni barong may na television. I take this time to welcome you all that will be watching on the television, my TV, whatever day, whatever program that will watch this. I take this time from Monera in Cuba, in Bau, in Telebu, to say welcome to the presence of God as you're about to hear the Bible study and the Word, listening to sermon and also the testimony. We believe that the anointing in this place is also coming through the screen and also through your telephone, through Walesi apps. So I take this time to welcome you in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Au sureti ka na dumanda na mga susulyo ni sa aleo buti ko na kita magireti ko. Dua nga na ko na laylay ni dua na koro sa may pulpit tu ibura-bura ni kuha. Via o ubuna urua undolu, se rusa bulu undolu, se ruanra undolu, se ubuna uwele erua ke letsi ni letsi rusa bulu. E immaterial viau. Sanga ni bibi viau elebi de e barongo diau. Bibi nga viau na bosa ni kalu melawani. Kembali ni kuha taura dingoma minom na bosa ni kalu e nambongi ni siganindai. Vuki sarmi ko to kasamu, kabi ko toro minom na bosa ni kalu. Au na tomana tiko na leso ni nambongi, au klani leso ni mbalabu tiko. Ia kenda na baku sa toka. Kausaka oti ke tiko na nomu email address. Iko rin imbita nga nomu email address vertu na tambe tiko ngo. Orto na virita kaya ni biko. Iko na ile pawilika. Kikon daw bunao siyo ngasini lotu e nanduan na isong lotu. E na bibu ke sarvi ko mole bakande otaka. Nanumati ko kongo e sini ba copyright. E senga ni tambo mole wa siya senga. Iko rin ibaka nga taka. Amen. And then leso kinakakapagato kay tiko na 7 guideline to spiritual growth. Se na vitu na kani bibuke na numumbula bakalo. Go e sini total mai nando na banua go na kanga wadruma en tinika dio sa kabulka ba awan daw bunaw na nonda tambana lebunga na lotu sile bitikirtuma na 1994 daw buno yado 1995 au lesimo lulu ni bibaka lotu taki en tamada da na maka wabali na kina bagale buana turanga gona kanga ibuki au na leso ningo au sange bolanga ambalta na sona kakabuki au ena nungumbula bagalo au sini dhuru mando na korbu lotu medo mai ni kuwa ya nanga sinibuli lebunga na yalo tambu ko nga sinibuli teki otiko. Amen. Kemal kenda na leso talmanda gina first page. Hallelujah. Gona vitu na ka abuki au seranga na nungu setiko nga na tamba na libu. Au sininge may bunaw tiko bango ena New Methodist. Abatu ngango na nungu ibunaw ni setu na tamba na libu. The message is the same. The method is different. You can change the method, but you can't change the message. You can dance, you can sing, you can share, you can testify, you can teach, or you can preach, but the message remains. Jesus is Lord. Amen. Kau kerekin na bibukin ang bongin siya na nonda bukikan na menda tumbu bagalo. Au interview tu ni ko na television ang gay kahit ko. Wala ko na bi koro na kambimbi na mondo biaw tamata meroti lamalangi. Na kambimbi do biaw. Kani karu na tamata me blessed taki. Malta na boso ni kalu. Kigolo tu SLS, kigolo tu AOG, kigolo tu CMF, kenda na Christian, vita din bagalo da barong ni kwa. Nanumati ko nonda rukalo en duatani. Amen. Duatani nonda rukalo. O ko senga nindu e tutu wataki ko sindu e bola katikwa. Ma na evolti ko na wuniwai ko luke katiko ko ya ina thaka ba chini karua ni sa senga talindo na ya sole rukulo malangi meroki na nambula senga tali ada Peter ada Johnny ada Mary ada Josefa senga talindo na ya dua nga na ya sole mo malangi meroki na nambula se ko na dei ada chiso kapata ka chiso ni lalo ko bate na da ko da buta. Kame da ke chisu
Lalakovate. Tovimate. Vivalor takina. Iko leva. Iko mborisi. Sangana ilabo. Sangana kakana. Na yadango. Sakaya nga. Yang tiko-tiko nga. Yan na boleh kina boleh nisari lebu. Biketa na tampan na lebu. Yadai chiso sakaya. Anga tiko nga. Ausala kobo likaya. Nangauna ke denga langamay. Katale iadayanga dinanga denanga katale itale iada chisua doka kendua na yada mo sakitaka chisu kendua na yada mo matekina chisu kendua na yada mo maroroya chisu Kabatagay utiso. Kabi ko to sa mutiso. Awatiko ena kakabagato kay knowing go 7 guideline to spiritual growth. Na bitu na kay bebuke say tuba mebuke anonda rumbula bagayalo. Amen. Matay kila na busa ni kalu. Kani karua magambota. Kani katolu witness. Doon mo tambulubudi. Kaya kung samber ni tambulubudi o chikon di kuha, rongo na tambulubudi sini nona to na pentiko. Na tambulubudi nona na lotu ba karisito. Amen. Kaya kung chikon di kuha kung samber ni tambulubudi, question mark tu kalau malangi. Au sini mekila kung tau bunau, o magatawa sa kotal-tala. Kaya kung samber ni nunu, o lo malangi question mark tu. Kaya kung sisubi ni kutimo, kaya kung sini sudu tali daba. Iko na sinireda, sinibutuka, na matintu ba malangi. Areda? Kemembale, o iko mo papiteso, inabuke iko mo papiteso. Bogi ni kuwa raw ni kendala ko imbara, mesole papiteso. Kesenga, son ital-tal, ratiko bolingo, papiteso ni mataka. Kemendo raw, waitu with waikel talaga. Senga sarangan doon na ulumbale, bikin ito. Sabi ko ito kasama, kabi ko, senga ninduan na ulumbale. So, ito nga, ital-tala. Tal-tala, rodongo, balde eso na busulo etu ibiti sa apakandombula. So daw tarwango. Tal-tala. Iko daw kati ko magpapiteso. Wala bi ko kwala upa ko batakichisu ko ang kaya. Ninanumiyaw ni muni sala ko na numuni matentu. Sa kaya ko chisu, adaba. Inday nga, adaba. Daruti ko bataki na may partais. Wala mo kaya, sin papiteso. Ato na, don. O koya ngale wa ilo malangi ke buru-buru kan to kaya. Sega ni kene mbale-mbale menda mai baka ngata kaya. Menda kuni papiteso eke. Malta ni kenda do via buku tu kenda. Ke baka sa papiteso ko chisu. Ko de Italia ngase lebu, ko de Italia tal ngase. Ko de Italia tal-tala, ko de Italia. Ke sa papiteso ko chisu nunu ko chisu. Romoda, ka ko choni. Kemuni. Oyo mendanga sintu dono mo luwa tanawani no muni baba. Balo chisu sabi le papiteso. O kemuni. Oyo sintu dono mo luwa tanawani no muni baba. Yongo komuni saka mo papiteso kemuni. Kau ga choni me vakango me baka rogo takiki na ko ya satala ya umai. Kembali ko tukuni kuwa ke baka samberi papiteso au ngeti ko kau ko ni ko mandua. Rogo da ko papiteso sinbiso na numulotu. Niko papiteso sintuntun me bisa una numulutu. Wabo ke usa ngandre banga mo tosike. Sini kembali mo papiteso kana bugini ko new methodism bugini ko senga. Senga ni bisa una numulutu e bakalunga numulutu. Balke senga e baka bichi saratunga. Lele we lotu chiko e baka bichi chiko ano na lotu. Emeni. Ya na buna ni roko ne baka tangi baka ko bire kitiko. Iko ne baka tanga na hol. Hol nga butukai. Butukai nga tortale. Tortale nga timboto. Itu ngabaya nonda bakasama. Emeni. Do talengo ke baka binakata me tumbu take mbula bakayalo to so take no masu. Mas ngona masu mbimbi ndondo na numunga una batikena kalu eda na tuna quiet time se na baka no mundi. So nanga una kenda laibia baka no mundi balilotu.
Da sala ko ni balotu. Ngon ni masu ngai biya baka no mundi. Sa ko ko mode chiko. Ki ko biya baka no mundi na no mungona ni baka no mundi. Kaya na tiko na quiet time. Amen. Iba ni lotu na bono ni marau. Masuidake. Baka binaka. Kani volta mundo dombo. Sedaba. La comanda kina same basa ka burga bitu. Elebu na kaya ka tu ne bola tambu. Kenda sanga tu ni da kawa. Kenda sa muri tunga na itobo na ibala bala. Vira nondang kasi ko ramanda. Kiranda inganda maindai. Rasese nganda maisese. Senga yana muna ka chiki ne bola tambu. Ni ko sa la ko tiko check taga tiko na mo bola tambu. Baka tiko na kambasi. La ko chiko check chiko. Kuni muri wala tunga. Amen. Au tiko nando na bakarimba malamala. Satu orang indua. Tal-tala. Indua na nunggu taro. Imai, taro mai. Saya ngembali takim itu sa lebu na wayani makatangi. Una saya membera sutikin na keyboard. Lebu na ramu. Indua na gitar na rhythm. Indua talang gitar na bass. Haleluya. Satu nunggu. Sa lebu din na nanumundo yaning giring-giri. Saya ngani umeda di soalnya nga. Lebu talang sungguh-sungguh loto. Lebu talang yaning giring-giri. Otunya iyo na dapat ni biya taronga. Siya nga ni voltambo ito ko na nga nambito ni makatangi na timbereli na kobe. Oy, okay. Ya, doon na nung gutaro. Kaya baka ako lang ko ilotoka. Kung napondo ko sa kotombali. Kasaro ka. Ako na sino ni mondo ko. Ako na sino ni tombali. Sa tungo na moto ka. Okay. Yan ni makatangi. Saot sinangon ni mbitun derua. Saud sinangon kita, ngono sa keyboard. As we move on, we move with time and technology. See, we change the message, we change the method, but we cannot change the message. Ni kung dami tu ibal no to baka no mundi, sanga, na baka no mundi ko rin doon metak may bali. Sukala ko yung barabi, sukala ko yung ulmanua. Gori na numungaw ng dundo kinakalu, baka no mundi. Nalakoy ba nilo, nabuno ni sokalo, nabuno ni songo. Na so means songo. Kanda lang songo. Amen. Ngayon lang ko ito yan, ibig kita pentuong, ngayon lang ko ito, nung sa ready to na baka pinaka. Sino lang ko ito, baka tuitundo ang bulma ka, umelay baka matay. Amen. Unita ka ni, baka imbalimbalit ko na kauka, ito ko ni kuha. O ito ko naman, ang balitan ni Dasinga ni check tagati ko. Ramadan, nabosa ni Kalo, it's like a GPS, it's like a compass. It's like something that we check whether our routing is right. Kaya baka, nalagot ko, nagay-check taga ni Voltambo e kayango. Yo kenda bati ko ngo. Bisaw. Balte ndono ni Voltambo, e dhala urin nung nagasi. Yan, abuna ukati ko baka vida na mongi. Malay na do mirasena. Yan, nabosa ni nung Kalo, tunday ka tao mundo. Amen. Doon na kaya example ko. Na baka misinari, sini baka Voltambo. Sini baka Kalo. Amen. Na tithe bakalo, na offering bakalo. E ruanga na soli e kila ni Voltambo. No mu ikatsini kina no mu kani loloma. Saka talindwa, kau nangome soli kina mata bubali ne bulono. Lago ni bulono ke randini bulono ke retona bulono. No nangome ertu soli kina ko tu sama iseroti. Sa seroti ndo soli. Amen. Turangin marama ubia kaitiko na nrabu ke nalenga mbalata ni kenda senga ni baka ndonuta kana nonda ilago. Ni umedadi se tambuki na fundraising. Ni umedadi se tambuki na barbecue mekani lotu. Ni umedadi se tambuki na akademini soli se soli enanga singa tambu. Balta daba yuko soli no mutaid. Balta na taide e baka Voltambo e ni Voltambo. Baka misinare soli baka matagali sanga. Soli baka matagali ke mebuke na footpath. Ano soli baka matagali. Medaka na hall. Anything in the church, for the church, has to be with the word of God. Ang nuita ka ni mga imbali weekend na. Luman tabi ko ito kasamu, gikabi ka, kenta sa tutolon na kay dala-dala. Do talenggo, kaya ko binakata, may binaka na numumbula pakayalo, fellowship with the right people. Kapati ka, right people. Kabi ko ito kasamu, right people. Do talabi ko ito kasamu ka, binakasarangan, di ko kambitsi umay. Amen. Amen. Bikanta na turangan da parong ito ni kuha iko kilanan raki ni vital no batintang noa. Do tan nan raki ha.
Kani ka ono holy living. Topale mo daw marro na soswani klo. Ngaw na kede marro na soswani klo. Amen. Kani ka bitu. Daw waka nanumi ko mo tomatang daw solika. Ya bitu na ka. Ya bukeda kina nungumbula. E nanungu daka bagay taltala. Kau samay waseti ko ni kuwa. Via buno keda ulang ko kina. Ero ni bebu kita nga bendua. E nambongi ni siga nindai. Dala ko kina nambandua kenda ati ko kinambongi. Kaya tiko matay nga. You must know the word. Kapat ka word. Yan, word tiko ya. Wag tiko bu sambulo ko na bosa. Rosa tiko bata na klow ko na bosa. Akalunga ko na bosa. Ene wag tiko bu sa tiko bata ko kongo. Wag tiko na klow. Sa kaba na kakede nga kukwaya. Sa singa nindo na kasada ka. May singa nindo kaba kukwaya. Sa tuwi ko ay ng bula. Inararama ni tamata ng bula. Yan isa. Lago may nararama. Iyan ang buto-buto sa singa ni kunya. Yan at sun na kinawasin. Dua kinalima. Kaya tarati ko ng bongi. Nabosa ni kalo. Menomo nabosa ni kalo. E vida na kandang kay tarong ng bongi. Meraw magadaba. Menomo nabosa ni kalo. How can you transfer the word of God from the Bible to you? Sa toraw ay. Me kau magadaba na kau ni bosa ni kalo. Ito ko na voltambo. Menomo. Kaya tarati ko ng bongi. Read. Kapat ikaw builika. Kamay da kawilika. Sa kanira raon din sa lebon din na nasa kanya wilbol tambo. Iko lang ba't kinumbaw si. Iko sila ba't kinumbawal tambo. Iko rin wili Fiji Sun na besinga si Fiji Times. Sa babaya mo wilbol tambo na besinga. Iya kane bol tambo sini bulan tamata naman ray. Bulan tamata na dawa. Ena bosa. Kung nakasara ngamin ng bulan kinandagay siniwili ka. Sa toraw. Kaya kung dambit ko ni kuwa ko binakata. Na numumbula may taridake. Buwabuay. Taudoko. Buwambale. Uy, kung mataman daw huli ka na bosa ni Kalaw. Kapat ikaw, huli ka na bosa ni Kalaw. Kami ko ito kasama, huli ka na bosa ni Kalaw. Dotale kita tarat ko ng bongi daba. Rongoda, kapat ikaw, rongoda. Kuni baka rongoda, ilebo na ka. Ninduan ang news sila kumay. Poto. Kauta na katakata ni Vital Noah. Kenda rongo ilo tutel na bisi katambo. Iku sambu wasea. Bikenda to na EOG no to luto ka ni go loto tin si katambo e kata na lomamo mo wasea na ka wasea tal-tala. Siya nga more than boko. Mengay kama bagadaba na bosa ni Kalaw ni kenda tamata ni Kalaw lubu ni Kalaw kenda sinwasea. Nindo angon nila bukete poto. Roto kumuni bato kurto marama, roto kumuni bato kurto turanga. Dawa setu eso naka sindondon me osei. Sari kambing na kina nakanda rongoda. Aundo wakatabu bulita ka bagalebu. Kaya ko binakata na sige ni mata ka may binaka, bisota ka na mubosa ni kuha. If you want to build your nurture, your tomorrow, then change your word today. If you want a good tomorrow, say good words today. Kaya ko binakata na sige ni mata ka may binaka, iya nanu manumubosa ni kuwa may binaka. Nanumubosa ni kuwa, e nagkautamay na binaka ni mataka. Kati kumikenda, Romada, kati kumikenda na same tol sa kabul ka ba? Kaya ko sabi na kata ng bula, kaya ko biyaray na siga binaka, taro ba na eme mo may nada, kaya na, tembe ni nguso mo may nalasong. Gaya baka sa mata ka nakakase, na baka lelewa, soy-soy, hemeni, gaya baka sa mata ka. Gaya kalimutan mo, kaya ko binakata, siga binaka, kaya ko binakata ang bulang balabo. E baka tau tsuka yeme mo. Nung bulang balabo, tsuka yeme mo, ginanguso mo. Duto ko nandun ang kasi may loydake. Ang nguso mo nga ang rakam. This is what build your future. Bikenda na nao, tiko ni kuwa, kung hindu e dhuru nga nila italo na takando na matawali. Ba, kwa atoma na may, buka beba. Talo na tagi na kabinaka. Balik takanda binaka, na kabinaka. Sa talo na tagi na kaba, nama kami sa tabi ko na da. Amen? Kapatagay urongoda. Kapatagay urongoda. Kapatagay urongoda. Yaw solimbulan doon ibunaw. Gaselebu ni Assemblies of God. Ibunaw na ritso. Doon doon sa nangunay ya. Nando mo may kalibari. Kibakanda na kila. Tal-talang kasi alipat itakaw. Aw solimbulan na bunaw ya. And 1992.
Pagkasamantaka, 1992, au rongoda kinendo ni bunau, unang gona tiko mana sikatodo ko bulang alo na matakani sikatambu sa tharumbi tu ba unang gona. Sali akabi bagalilay sa tigabu tataramay na gona. Pagkaro sa tiko na was down na vitu. Pagkasamantaka sembulu na lobo na walu sa diwa na kaloko na mataka. Kana gura kana. Mikima do unang gona na una. Kaya pagka iyon do may pagkasangalebu. Ngayon daw sobital doon. Do ka na nga ba kay wawa. Kaya may pato kaya may sa ulo nga. So nabosa nga niya. May pagkalibo-libo ito na kamadawa. Amen. Salaya kabi. Nito na at sukay lang may balik ito na mitsuko na potsi tumba. Sinay ito na unang gona. Hallelujah. Au tenato kando na 40 ounce. Habang karuti ko sa abang umada, sa was down. Gay rorongo may naibunaw nando mo may kalibari. Bunaw ti ko taltalang gasel pati kau may samambula Calvary Temple. Through manabaliwale si gay kambura gimay. May nanito bale na speaker chugay loma. Indo biro na speaker ang garito may tumba. Aun dambe to gay ka. Au sa rongoda na bosa ni kalo. Rongoda. O kaya bunaw ti ko may ni karunitoy na kinawaseba. Nadaba. Sabo tu may bale. Na marama kalay taro buwan na profita merto umbula bagay bei. Sangkay ka na profita dula kong dolay. Songko na may vida na sangga. Balta ito ko nga berto ito na tabaya way lelay. Sangkay to sobo na way may natabaya kinasangga. Anay talno. Ni undam ito ko itumba di na ni uti ko na loma ni mateni. Yan ang dalingan ko sa dhomba tiko kinakaya, lagot tiko may naritso. Sa oti na ibunaw may kalibari sa tuko na kaya, kaya baka ako tiko may vales, baro may na motoka, buno dabo tiko kina. Dhabuta matakiyaw na masungo. Nang bulan ni Vital Noa, na hiwali lang nga, ayaw sa masuloti ko. O baka muri-muri tiko ng bulan ni Tal-Tal, may naritso. Turang agin na marama, usolimbula. Aw sa tikabu na makatalangan, ano na bunaw, ay nabisi katambo. Aw sa tikabu katona. Katona. E nabisi nga tambukede. Domo may kalibari. Au sa tiga mo katona tigo. Sisang akin na CD. Nangauna sa kaset nga akin na. Turang akin na marama. Au sa may taga-taga inusori. Amen. Nangauna taga-taga tukin inusori. Nanunggo office. E na onto nga nebunaw. Loma ni motoka. E na onto nga nebunaw. E nambongi on doon reba taxi. Au taga-taga inusori. E na Pacific inusori. Ya, tiko talaga na nungu taxi au daun reba kina nambongi. Au rongoda tunga na bosa ni kalo. Au sanga bagan doon ni kilani nandoon na singa au na may bunaw talaga na ritso. Au sanga bagan doon ni kilani doon na ngauna au na may taltala. Au sanga talaga ni pagkasamatakan doon na ngauna au na may luta kan doon ni sukaluto. Rongoda. Balta na kakede ko rongoda. Sa bosa tiko kinamata ni alomo. Amen. Kaya magkakala ko na Facebook ni kuwa. Kala ko na New Methodist. Kala ko na Souls to Jesus. E na tuki na viva kalo tutaki. So kala ko na YouTube. O type tak nga Souls to Jesus. Vida, e bola ka tunan raw na ibuna o tuilo maya. Rongoda. Lemo na kanda baka rongoda. Kota nga may nanrabon-rabuan na lenga. Rongoda na bosa ni kaloni na tarada kikinumbula. Amen. Tabi ko ato kasamu. Ngay kabi ko, ureda nga mata mo, ukila na kakorongoda. To Sara, dotale, study. Study. Ni ko sawilika, ko sarongoda, study. Get deeper into the word by meditating on every angle of the author's views and understanding. Ask questions like, who wrote the book? Who will be the recipients of the message? What was the reason of this letter? What is the main message? Toromandango, sa meru subul gatul. Kudia bala na sa meru subul gatul. De kamay? Tevita. Nadaba no na itutu tevita. De kamay? Edaba? Turangan ni Walu? Head of a state? Tabatale? Commander?
O koe bola tikong o koe tu sertunga na biliu taki dake. Nge katu ko anong gui baka tao ko choba. Ena senga na kame ali biao. Keme bale non nantambi tuika bale tanano na kalu. Nanona vevere bale tanano na kalu. Na musuka ng domanindo na tuawa bale tanano na kalu. Na napamatendo na pera bale tanano na kalu. Na napamatendo na leone bale tanano na kalu. Na kaya rawata bale tanano na kalu. Nung iba ka tao ko chopa na senga na kane ali biao. Sareda. Niko sarongoda indo na tikibol tambu. Tarong ako dia bola. E bola ibidei. Nada ba bola ikina. Nada ba sarwata. Balte ke bagay senga kenda na ena mamanda tunga na non darongoda na bosa ni kalo. Praise the Lord. Praise the Lord. Kabi ko to kasama. Amen. Yeah. Hallelujah. My next page. Blessed is nakaya baganto mong bulakina menda bulida na bosa ni kalo. Wili ka man dapat ikaw na lesson ko. Sa amin dua kinatolo. Wakarawi utal talangase. Sa amin dua rua kinatolo. Wili ka may nakina baka Britanya tungoridake. Rua tolu. Blessed is the man who walks not in the counsel of ungodly. Dua. Nor stand in the path of sinners. Rua. Nor sits in the seat of the scornful. Tolu. But his delight is in the law of the Lord. And his law he meditates day and night. He shall be like a tree planted by the rivers of water that brings forth its fruit in each season, whose leaf also shall not wither, and whatever he does shall prosper. Turang agin marama, go into na katumba ni blessing. Lamilinga man ko binakata me blessed lagi. Hallelujah. Bitso butale. Lamilinga ko binakata na binaka. Bitso butale. Lamilinga ko binakata na buhay. Bitso butale. Yang ko na kena secret. Ko na kena secret. May talaga wili ka may. Sa kalunga na tamata sa senga ni Muriatiko na non riba kabubuli na tamata da. Dua. Setu na non rasala. Awa. Dua ya. Kuwa ni Muriatiko na non riba kabubuli na tamata da. Amen. Dua en Roma ibali wesu na may maroya. Nindo en riba sinibiya kaya. Nindo ala sa ituba sinikabi watina. Amen. Sa rongo da chika turang kini marama. Ele mo nangaw na kenda kay maroya tal na da kaya makakanta susungat chiko na ngata. Wili ka tal man tal kasi ko na first one good. Sa kalunga na tamata sa senga ni Muriatiko na non riba kabubuli na tamata da. Kung binakata na blessed taki, kuni muria. Eu sinto fellowship at kay tal-tal ardo kantabako. Au sinto fellowship at kay tal-tal ardo tiangona. Au sinto fellowship at kay tal-tal ardo dainday. Sinto muria. Balta binakata na blessed taki. Ni blessed ko yaw, blessed taki ni susuguluto. Ni blessed taki ni susuguluto, blessed taki no kumatubale. Wamo ka kung sino binakata na blessing. Au binakata na blessing. Ni binakata na blessing, au sino binakata move. Kaya libo na ko nakita sa abalo mabinakata na tamata. Kaya nakilasa nga ni the fellowship ko kinatamata da. Mateni, lain tambe to. Kasi lain tambe to nga. Yan tambe sa to nga ko rin doambilo. Doambilo, roambilo, tolombilo. Kono kasara nga. Kuni muriati ko na tamata da. Lagotani. Sare na Hindu alas ko itumba, kabi watsina. Kuni marro chiko. Hemeni. So nangon nang kay huli-huli tagatiko. Siya, au sinibinakata me alora ilu. Siya ko iko sinibiri pote taki. Iko pari tagatiko nandina na sosba. Hemeni. May wili ka may na madongori, mitosani kini number 2. Sa kalunga na tamata sa senga ni Muriatiko na non riba kabubuli na tamata da. 2. Setu na non rasala na ibala-bala da. Erua chiko so tamata da sa tambutambulo tu da sa tu nga 2 tamata da kinandua na ibala-bala da. Tal-tal na dapat kinandu indui. Endua sa sarang-sarang ni bakang boten chiko kalau tamata da. Kendua solimbula mata sere etena base prano daubunau ya nonambule tutuba takina tamata da. Endua sini kilana kalau, endua kilana kalau
Gay bulat ko baka senga ni kilana kalau. Onu ita kay matata na ayaw nanunggu tangi nanunggu tatanda na bisinga me uduruma kede na korba kabiti mo baka ndota ka baka ndondo na bosa di kalau. Ya nanunggu tatanda tu. Tuna turanga ni baka mbulan balabuta kiau ni sulbeu na buku na kilaka. Mera kilago rena kaibitsi nan dina ni bosa di kalau kina kalau ke mamingaraba. Sini ndo tutupa taki koya. Ninda ramada ninda senga ni kilana bosa di kalau kenda sini kilana kalau. Bala kalongo kenda kilai koya nga na bosa. We know this God through His Word. So the more we know the Word, the more we know Him. And the more we know Him, the sweeter He became. Amen. Undi man nga men kilalo to sila AOG, New Methodist, CMF, All Nation, Apostolic, Baptist, men kilala man nga nakalo and nakaraba. Siya nga nabibalan, siya nga nabingati. Haleluya. Na nonda daga nga bimbuturaki. Dua nga buturaki diko. Ode. Setani. Laure nga ando ako ngone lo buturaki. Lago mertugo, mata serike, do anrama ike, do abuno ike, do atitsige, buturaki. Erengude tunga angele kana soso tunga, sabu tunga emena bingon. Emeni, yenen de seni kilana nonda kalau. Wele tuna teboro kwa ngai sia takikenda tu nonda bimbuturaki ba takikenda. Lago may urto na euji tuka kasa niyo kentugo. Lago may urto na New Methodist na anda dusen niyo kentugo. Lago may urto talapito ko. Sangay kawa fire currency. Sa akin ang una menda rai, sa akin ang una menda. Na kinarorong abango, baka sa matagaan doon na Air Force, baka sa matagaan doon na Navy, baka sa matagaan na paratroopers, Special Force, baka sa matagaan na tank, baka sa matagaan na rifleman. Doon nga na matiwalo, doon nga na kinabitaban. Doon nga na komanda, doon nga na matindu. Nindalan na may nalaman ni Nikalaw, doon nga na Chisun, doon nga na Iboltambo, doon nga na Elotambo. Doon nga na Isukusukuloto, doon nga na kinabitaban. High five man, dabi ko ito kasama, magkikabaka, usang kay Kilazar tungango. Hallelujah. Amen. Kami bale turang akin marama kaya ko binakata mo blessed ki anak kaya binakakina men da hulida na boss ni Nikalaw gona kaya tu nandaw ni Same. Blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly sanga sarang abir na Nikalaw nor stand in the path of sinners era kilana Nikalaw rangay balbalati ko pataki kenda wili kina ko boss ka ni go keda lewi kenda chukuna number 1. Amen. Kusakila ko ngay lena ba tu. Amen. May wili ka may number 2, number 2, sini number 3. Sa kalonga tanatamata, sa siyang ni muriati ko na non riba kabubuli, na tamata da. 2. Se tu na non rasala na ibala-bala da. 2. Se tiko na non ray tiko-tiko, nandaw ba iba kaliliay. 3. Na be spoil taki. Amen. Kaya na nakaibiti, bagan daw non tatarambu sarangan, na be spoil taki, iba kalilay. Amen. Nanumati ko ngor yang ni salto ko yeli. So nangon nanda ka bato ngami biwali. Sini klasa maboti ko na loy ko akenda biwali te ko etiko. Amen. Sangan indo na koro sangan iwe. Kupa ko ikina wili kin tu koro na mukilaw chikina kambara. May law. E baka non dai bala tu na kaibichi na bi spoil taki. Amen. Da kaya tikongo yanda minta katungo. Ang budang-budang ko nanggo. Teka mo may nakyalo ka, tarayani, toka-toka, lantisara ni rewa. E baka tikital ito nimbula na may spoil taki. O sinikila, wala ko tsumay, wala ko yan, wala ko ibay, wala ko tsukibay. Amen. O nita kanina ko nandakilaki na. Yan, nakakakin mo, tabo, no mundo iyo me, iyo, no mundo siya nga me, siya nga. Kako niyo, no mundo siya nga, siya nga, no mundo iyo. Mean what you say and say what you mean. Balik ka siya nga, na kautalebi na ilumo, na kautalebi na kaya nandun menda, menonda, it's our benefits as a children of God. Ningaw na ko baka mauti chisuki na there's a benefits. Ito na kena benefits. Yan na teborong ka may kautalebi chiko na kaya nandun menonda. Balte so na katumba, and baka tarati ko, dobirang ko. Tiko batakirin na tamatada, tuna nonda sala na ibalbala. Setigo na tigo na ndo bi makalilay. Kuna tol na ka musu kalibi.
Ke baga ko tikon dulu menua. Gori. Ready ko ala ko tumay gori. Ngono nga magina. Bula binaka. Iyo binaka matanana. Amen. Praise the Lord. Kaya ko sini, au sin talite ko, iko li kahit ko niyo, kunin do mo sumaya. Mai. Usap sa ti ko na dai chisu. Faro tamay na mendaru tim darungunti. Musbandono. Elenga tu weekend na ito kina musbandono. Doon alenga lew. Amen. Mai talagase. Wili ko mayanga ila ko kinakain doon mendatakaba. Sa kalonga na tamata sa senga ni muriatiko na nonra iba kabubuli na tamata da. Dua. Setu na nonra sala na ibala-bala da. Rua. Setiko na nonra tiko-tiko na ndau be ibaka liliai. Tolu. Iya ka sa marau tiko na bunau itsoba. Asa baka na numatiko na nona bunau na singa ke nambongi. E marau taka na ibunau, sangay baka na numan na ibunau. Ena ba singa, ena ba imbongi. Amen. Ena ba singa, ena ba imbongi. Ni sada kabaya, tomala sara, ni sada kabaya, me kuni tiko ike, kuni ndambe ika, kuni tiko matakirango, ngai baka na numatunga na ibunau itsoba. Kita, rongo da, boleh tungo, sembari tukina na YouTube, sembari tukina Facebook. Kembali kita orang lisungan tanggal ibu, sarabatal tiko. Na ibuno na bungi ko na tu na Facebook. Na ibuno na bungi tu na Facebook. Pasita kay ke. Kendo na no mukani lolo mabir na lubemo. Pasita kana mo sa nikalu. Pule biran doy voltambo. Amen. Ni sada kabaya, sakay kana voltambo. Mai. Na tau bata ke na kau sa tei nambati ni udiwai. Niko da kabaya, iko sangay tuto bata ke nandua na kau nambati ni udiwai. Iko kila na kau nambati ni udiwai. Nandongo sinrawangan dua ni Brown. Nan rokan tunga. Balta na ba? Nandongo ni tunga yung barabi. Wili ka tamay natin na? Na tau bata ke na kau sa tei nambati ni udiwai. Bati ni udiwai, bulan-bula, roka. Tabi ko ito kasama, kabi ko, green man. Iya. Amen. Sa lew na busa. Hallelujah. Dala ko na may korobagaviti. Sa lew sarangan na struggle, na riringan ni mata, baka wari tu. Nabuna kenda didibati ko kina na batinitano, baltani sendi, senga ni satisfy, senga ni sotabi na nondang bulay bale. Artu sanggele indambe ko na turanga, sota ng durun na to. Wawatu ko na, baka kata-kata baka baka yabi. Amen. Dua ngambilo, pida batangus yung unut yung amin ng dua ambilo. Senga ninda usaba. Turang kini marama watu talaga, un dua anda ungun yang gona. Nunggu vale sina itu nga, timini ragabi na loto. Kaya taka na Pacific. Un do udaka songo. Ni sa songo singa. Amen. Ni utalan na otaka tikongo nakasarangan do taka tibale. Un do lima, do arwa. Do lima se vitu tu nunggu sul ni angona. Tunga ako na Monday, tunga ako na Tuesday. Au may redeles sando na ka una baka otsinga una lebu. Minakani usini mate. Karet ni ngune angona wala ko tukina. Un do mo sa mate maka. O baka bili minakabuana kalo ni maro ng gumbula. Atapako. Do BH20 ngali bola ka to ka ba kinalima na kawi ngori sa athok sa to ka ketena. Nyu may buno ta katigongo turang angin marama uduru mamay. Au sini sebu rendre, au sini ngunu namu. Lele barando data ni buno ta kanengo na gogo rando ngunu namu go. Randambe ngona ngarandambe kini sa thawine talno taki. Hey, auto, oi komando ko sandai tiko. Wa uche manda mundai. Hemani. Turang agin marama dorbo ke nila. Ya nai wale da kabatuna teboro me bakal lomateki nondambula. Wa wati ko na arto songo to karto. Visinga, ala ko sabi madawa. Ala ko toka. Hemani. Ningon nda karakina kenda na turang baro tinigwa. Dinaw. Ya bakai mandanga si boli rawatiko. Amen. Sando na biba kalau mata kilew. Ondo ka ba kilew na
Ke bacu kau ta toka awai kata-kata. Sa kena ngona menda buli kenda turang aja. Na itu okay menda lomanira na otinda. Kira na ngone. We need a new generation of Fijian people to take our villages to another level. Sana sinro ni bacu ngango. 2005 sampai tabi una turanga ke bakanda sengan ni musuka na ngunengona nonda bonwe na sengan ni nonda. 2005 au sabu nonda mai. Amen. Every position and every soil no mundo ingoli lebu. Nisa kanibol tambu. If my people who are called by my name humble themselves and pray, turn away from their wicked ways and seek my face, I will hear, I will forgive, I will heal the land. Amen. Obichi kako ni dhatira na ka India, kako ni dhatira na bulangi. Rasatu ko ike awambo te bakatara na kalomera lako mai ke menda mai bulida na ibala nimbula. Mama kutu, mama roi keina alamatua. Amen. Da kuni kasetira. Siya na kalo. Ke bakatara na kalomera do mai biti. Rasatu kinago. Balta kenda wili katiko mai na choni ndua, mai na ndua kinelima. Sada kaba na kakele ngako kwaya. Sa sangan ndua na kasada ka medaba. Sangan ida kaba ko kwaya. Wili kina non lago mai ura na India mero mai chuko ibiti. Nemeni. Da buli da kina. Ondo kaba ka lebu. Niko tiko na ndua na itiko ra lebu kina ura na kanda na India. Ngai ba kaloko lima kaloko. Samboy da roti na dal. Tamatale kari. Yung tiko no korbabiti ba kina lima. Kumboy da nga kosa niya kona kina kaburu kina soki. Isa. Saba ka lolo mandina. Amen. Kaya kumaro ko tiko ni kuha. It's about time. Share this. Share this. This is a teaching that will save our nation. Turang kini mara mo hotal no tak tiko na bunga. Hotal no tak na bunga. Tal si mori. Nunggu tiko may meru. Siya nga. Gona kaya biso takiyaw. Undol mo sala ko Australia. Chini ka tulo undol. Undwa pula. Solibiyaw. Kung kaya baka sama taga. Chini ka tulo times 12 months. Sara ni Reda Rawa. Pagkabi, mendo ay baki. Nangunaw sabi ka raw kinamusenta ka, nakain doon minonggo. Ang kay kinadala sa kautsyo may nakalo, nabunaw masumasuti ko kina. Kay kautsyo tala may nandi, nabunaw doon masumasukin. May Australia sa ragi nandi, Sambeto. Kaya raw umaliw ako Sambeto, watakay, watuli, watukin doon na Black Rock. Noon rito buno, tukini babarong ko na Sotia. Noon rito 2 hour of duty. Yan na muna doon masumasukin. Ningo na unduri kinikiaw, sangay ready lo toka. Esa kumataw lo toka bisisay. Yatu yasawa, yatu mamanuda, yatu malolo. May ato saragi momi, sambara bitalinan ronga. Maindian na raw. Nangaw na ureda kinaturang kinamarama, nabuno tado ko, ureda kinamatang ko kayo na tomba lebu. Na tomba ko ay senga naway, kaya may balendo ng garas, senga ng butona. Au sangere ni rasata sobat ko kina kuira na buining ha kuira na sulira kuira na sulwagatanga kuira na bagande katai kuira na bakote na isuli ni lotu bula-bula ya rasata sobat ko na sana kedanga sa tiga butang ya usatu na turanga kuira na kaibiti kuira na itokay my people sangay bosa main do nando mo may lumalangi kau kilanin do manial tambo if you love them don't take the offer go back to Fiji. I will put my word into your mouth. Bitabang ko nalingana. I'll put my word into your mouth. Yan na muna ulit ito may kinaibitin na 2004. Turang kini marama ni ubuno chiko ike. Au bandi takasarang ay mata niya longo. Ni kalo binakata menda rumbula. Iya sabato tu ngabi kendaro. Na kalo sa sulia kede tu. Everything God given. Everything to us. Every opportunity. Non darun dingin-dingi ko badalati ko non nabibaraw ta ginagalo. Ya nabuna ndon mendaru kilaki na bosa ni kalo. Nindaru kilala na bosa ni kalo kendaru ga dingin-dingin dono. Balta nan dingin-dingin no mo. Pagsusuman da buwan na turanga. Sa kami bali turang kini marama ni ko bulida na bosa ni kalo. Ni ko maraw ta na bosa ni kalo, ni ko tali ta na bosa ni kalo. Kanibol tambu may wili ko may natikina. Tingmo may natikina tolo. He shall be like enabakaana. Ena tau bata ke na kau sa tei ena mbati ni udhiwai. Sa buata ka na buana ena ke na ngauna. Kemembale na buana na lakutunga. Na buana na lakutunga. Sanga bukan duan indua na ngauna ena sanga ni bukina. Mai talgas.
Andraw na talenga enesenga ni malai. Nandraw na talenga kembali na malai na Buddha na mate esenga. Baltanda ba? Those who meditate, and in his law he meditates day and night. Na nomubuli nga ba binagana sa nikalo kusaka di ba sartu nga nakame barutaki. Iko mo kilanga sa nikalo. Di ba marutaka. Kako tebi Solomon na lubengu. Kila na kalo itamamu. Garabi ko na lomandi na kay na yalo e marutaka. Lako ilotu marutaka. Ni ko mainda ko marutaka. Rogo mo sa nikalo marutaka. Iko siliba rumbu tiko ni ko ndambi tiko ratu da ko mo paka. Pa rumbu tu. Sko na timintele bo rumbu tu nga. Era sekolah timingo, iku baru muru butunga. Nikolo may banlo tundun mo marotak. Nimbula binaka, kitu sama di lotu, nimbula binaka. Lago di lotu, nimbula binaka, nimbula. We can go. Praise the Lord, amen, praise the Lord, hallelujah, glory. Ha? Kau bakat, banlo tu sama katu na bulun somate. Santa wara katonga me suka lotu. Ni suka ngalo tu dapat tu may kitumba. Basta man kita na buki. Hey, noraka. Praise the Lord. Ken dambula taka na Coca-Cola, dambula taka na Dins, dambula taka na IRB. Hey, mbula taka mana. Wala mana buno ni ko sa tutoka. E mate ko ko na. When ni kena kuita endero. Pag mbula kena. High five mata. E baka isa ka tunin do ng mbula ninda duri balot. E baka anta sa pa kusa nga. Sini nga may luto, may kimamila ko. Tarang ka to kasama, iko maraw to kaniko, Garon de so, and dami to may nanonapotsi, kay latiko, iko dami to ko, maruburbuti ko. And so, and dami to na potsi, balta ni ratiko, pagayawa, ratiko na volumbuto, uri na kailar, rapazo tangiti ko, nangon sara, ko baka rumburumbuto kinako. Binakatag mo robisaw, melako mo kaya may dambikir. Emeni, kabi ko to kasama, maraw ta ka na klo, maraw ta ki koya. Maruti ko. Hemeni. Kaya ko binakata mo bakan deota ka na bosa di kalo may na ibola kibay ko matay daw ilibola. Kani karua daw bakarongo. Kani katolu. Taba pulida. Kani ka ba? Bulataka. Ono tukuna nga ando na kena example Au nung gutay din na bising tambo ruan raw. Every Sunday. Kantaw iliw nangunaw full time, nangunaw siya takina, and daw runan raw fortnight. Balta na kiyang guisaw, 2000 fortnight na kiyang guisaw ya. O siya sa may full time. Nangunaw full time kina, kaya siya daw blessed na kiyaw, sangay tsikita tiko, doon ikatini. Doon na siya umas tiko. Nung umas nga, naturang ha, kaya mo ni sarilo man niya upagaliw. Aw lang ko may suba, na tiniga di obitsubul ko, aw talong tato ka ng bongi, na nung kupeg, nakatin ng biyalala. Siguro may ruator sa kaki tolo sa tibulbula. E nga na isulo ko tayo ng koro. Ruator sa kaki tolo sa tibulbula. Amen. Kamuning may blessed na kiyaw. Nung kubale lebo. Motokar tu keda na lubengo. Sabo nga na motokay bale. Amen. Today, nakalungay baka nanumiyuti ko nakasa blessed na kiyaw kina. Aw lako sa nang go. Aw rani katalo may nan. Di ba kasi kalebo may nambasa mo di kadaw. Amen. Aw sa katuna turangan ni ko sa nabiso man nung gusoli. Nanungkot tayo di sa narunan raw. Ya biaro to na September ni 2013 medo may ni ko. Hallelujah. Ni runan raw ng dola na nung gusoli nandun si katambo. Nandun na yung baki kami bali usulit ko 10,400. Iya kesa 10,400. Kung add na another zero kami bali au kadibat ko na buru bagay lo ibida. 104,000. Bosa ni kalo. Practice taka. Kuni rongo nga angay ko lande ko kaila iko sinimbulataka. Amen. Kaya ko binakata mo transfer taka sa mga bakan deo taka na bosa ni kalo may nanona bosa kibay ko then live it. Kalo ganin do yung baba may mumusulaka. So don't then na bimusulaki. Basta man kayo sinimbula uy ko nagibalile. Siya nga you are worried about your life. You are worried about your pride. Siya nga, nung itabi nga, tulog ka, era na bitang baki na enalinganra, era na mula to mati. Nung itabi nga na bimusulaki, nung itabi nga na kadibi kumay. Amen.
Nakalo no nita bina taka mana. Ironi ko bakambula isar ngaike. Ironi ko bakambula ni ko sala ko tsiki vale. Ironi ko bakambula ni mataka. Ironi ko bakambula ni madho mingo. Bi bakambula nona. Nungku itabi na bi muslaki. Imeni. Sari bina kana turanga si bebe. O tu na tungo kita sa tunga na nambandua. Haleluya. Nambong ini sini ko. Mosa ni kalau. Kaya ko bina kata me taray dake no mumbula bayalo. Mosa ni kalau. Bakan dia otak bakata na mosa ni kalau. Wilika, Rongoda, dapat Pulida, dapat Bulataka. Kesatu kena papeteso, ada kani marobi o meso papeteso bong diwa. Eu sento bunau tu na lutu isele na 1995 eu sa papeteso. Au bakela sarga ni dindi na nungu bunau. Au ngai bunau, sakane bol tambo tanto lo malangi. Ai luta ke ona lo tambo. Au Rongoda bawina na dominikalo. Na kaya do bichisu. E kane bol tambo ni sala ko tani maiwai. Sangke tanto lo malangi, sangke lo sumai na halo tambe bakana rube, sangke Rongoda ko kwa nandomo ni kalau kui ko na nungu toko, au sa no tali taki ko bagalibu. Kui reke de Rongoda na kurkuru, o kwa Rongoda na domo ni kalau. Ni ngono ko popite sukina, au bakan din taka, usitu na tambana lebu, 1994, ni umeda dis kay tega na 2002, au tu na tambana lebu ni ubunau, sini kami ubunau bango na ni umeda dis. E sini kay lumuti nung ibuna na new methodist. Sa lumuti tu ngamay na buno tu kina ba? Au tambo lubudi. Tandolo ko malangi. Liuta kaya na lo tambo. O Rongoda baka binaka ng domo ni kalo. Kisakaw ko mawi. Kisakaw ko mataw. Kisakaw ko wawa. Kisakaw ko toso. Au sangge Rongoda baka binaka ng domo ni kalo. Amen. Pagarobi ka na doon ay tal ni sari ni kuha. O kelas arot sikan na binaka na sama dapat ko nga na nambandua. Haleluya. Amen. Kau luita ka ng bongin isikan ni kuha. Wana ka mo tingko makina na po sa ni kalo. Wilika, Rongoda, Pulida, Bulataka.